pisali poeci o złotych gwiazdach, o czarnym płaszczu nocy. Pisali o łzach brylantowych i o srebrnych falach morza. A gówno prawda, noc nie ma płaszcza, bo przecież jest częścią doby. Łzy to woda z solą, jest przezroczysta, a fale szare, a gwiazdy to gaz i lód. Pisali poeci o miłości płonącej, żar uczuć, płomień pragnienia. Pisali o gorącym lodzie i o syrenim śpiewie. A gówno prawda, miłość nie płonie, bo częścią jest chemii i biologii. Lód zimny jest jak skurwysyn, a syreny wyją na wojnie. Pisali o złocistych jabłkach i roześmianej wiośnie. Pisali, że śpiewają kłosy pieśni letnich dni. A gówno prawda, mówię wam, bo jabłka są czerwone, a kłosy kurwa nie śpiewają, bo chleb się robi z nich.